Today, the mastering inference in reading, understanding beyond the workspot. Inference raga culture swera. Durega a chala beta a chala information report TV duri culture sweta pepari. Sapayama da a yan ye pare the a chain yard good pepari. No? So a main lesson holidays yadaku takodia teten harebo. No? Below saying down a that video finally let's ya the cow or GBW 11 Shimaba tap yaba me. Reading Suraha Duriga isn't just about decoding works. Sagaloni go a day by the on that Duri Padaha reading Mahoku. It's about uncovering deeper meanings. Duriga Sadapushi Mesuin. သူရဲ့တွေ့တွေကပိုပြီးနှက်ဆိုင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ဇာယေသူကတို့တွေကိုခံစားနားလည်စေခြင်းနဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုတို့တွေရှာဖွေပေါ်ထုတ်အောင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့မှာ an inference plays a crucial role in this process ဒီ process မှာတော့တို့တွေက inference ကအရန်အရေးပါတဲ့အခန်းကဏ္ဍကနေပါဝင်ပတ်သက်ပါလိမ့်မယ် Making inferences means using clues in the text to understand something that isn't explicitly statedဒီမှာတို့တွေပြောချင်တာက making inference ဆိုတာဟာစာသားထဲမှာပါတဲ့သဲလွန်စားတွေကိုအသုံးပြုမယ်အဲ့ဒီသဲလွန်စားတွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့စာရေးသူကဝင်းဝင်းရှင်းရှင်းပေါ့ဒါမျိုးပေါ်ပြထားတာမဟုတ်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုတို့တွေကပေါ်ထုတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ် It's like being a detective ဘာနဲ့အလားတူတူလဲဆိုရင်တို့တွေကစုံနောက်တစ်ယောက်နဲ့သွားပြီးတော့သဘောတရားချင်းဆင်တူတယ် Piecing together evidence to draw conclusion. To bear the evidence they go to rega culture in it. The to got ya like that evidence they a go so draw conclusion culture swear up. Let's explore the adult making inferences in reading. Rega reading part inferences below amalesuram you go sa tia. So what is an inference? Inference is like reading between the lines. So now take a belly to Kuba. No, the inside you put out reading between the line. Dorega the line of 𝐒𝐤𝐥𝐥 Mabamo Mishibu, space sleep genida. Any line of 𝐒𝐤𝐥𝐥 day base Uraga, a line of 𝐒𝐤𝐥𝐥 Pades Uraga. Side to got this alone them ma to be obliged to the day berry, military. Well, lady go to Riga do pop your Pajaralu, Sulubari. Nama Sapayana to got တို့တွေကိုအကုန်လုံးကိုစာရေးသူကနေပြီးတော့တို့တွေကိုဝင်းဝင်းရှင်းရှင်းကြီးအကုန်လုံးတို့တွေပြောပြထားလို့ရှိရင်တို့တွေမှာဘာမှစဉ်းစားစရာမလိုဘူးဆိုရင်စာဖတ်ရတာဒီတဖြည်းဖြည်းနဲ့တို့တွေ boring ဖြစ်လာတယ်ပြင်းစရာကောင်းလာတယ်အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးကိုမဖြစ်စေချင်ဘူးနောက်ပြီးရင်စာကိုလည်းပဲတို့တွေကပို့ပြီးတော့အာရုံစူးစိုက်စေချင်တယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ရတွေကြောင့်တို့တွေကဘာလုပ်ကြလဲဆိုရင် inference ဆိုတဲ့ကောက်ချက်တွေကိုဒီအဓိပ္ပာယ်တွေကိုပေါ့စာရေးသူကသူပြောချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်တချို့သူကတဲ့မပြောတော့ဘဲနဲ့မြုပ်ပြီးတော့တွယ်ဝိုက်ပြီးတော့ရေးထားတယ်နော်မြုပ်ပြီးရေးထားတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့မြုပ်ကွက်လေးတွေမှာတဲလွန်စားတွေတော့ဘေးထားသေးတယ်အဲ့တော့အဲ့တဲလွန်စားလေးတွေကိုတို့တွေကြည့်သူပြောတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုရှာဒါဟာ making an inference ပါ it is understanding what the author implies ဒီမှာဆရာခုနကပြောသလိုပဲစာရေးသူကတိုက်ရိုက်မပြောဘဲနဲ့ implying တွယ်ဝိုက်ပြီးပြောထားတာမျိုးဒါမှမဟုတ် hints at without directly saying it စာရေးသူကတိုက်ရိုက်မပြောဘဲနဲ့တို့တွေကို hints တဲလွန်စားတွေပဲပေးထားတဲ့စာမျိုးကိုတို့တွေနားလည်အောင်ဖတ်ရှုခြင်းဖြစ်ပါတယ်နော်ဒါကိုတို့တွေကစာကိုပုံမှန်ဖတ်တဲ့ကျောင်းသားတယောက်အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမျိုးတွေကသိခင်းထားတာမဟုတ်ဘူးစာကိုအများနဲ့ပုံမှန်ဖတ်နေတဲ့ကျောင်းသားတယောက်အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူပြောပြခြင်းတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဟာဘာလဲဆိုတော့ကိုတို့တွေများသောအားဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့ level like သိနိုင်ခြင်းရှိပါတယ်တချို့ကျောင်းသားတွေကြောင့်စာကိုပုံမှန်ဘယ်လိုမှမဖတ်တဲ့ကျောင်းသားတွေရှိတယ်သူတို့အတွက်တော့အဲ့ဒီလိုမျိုးအချင်းရာတွေဟာတေချာလေ့ကျင့်ယူရမယ့်အကြောင်းအရာမျိုးတွေဖြစ်ပါတယ်အဲကြောင့်ကိုယ့်အနေကိုဘယ်လိုလိုမျိုးလဲတတ်မှတ်ပေါ့နော်ကိုကစာကိုပုံမှန်ဖတ်လေးရှိတဲ့လူမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့အာရုံစိုက်ပြီးတော့ဒါမျိုးတွေကိုထပ်လေ့လာသင်လေ့လာရမယ်ပေါ့နော် When we infer
တို့တွေက infer အဲ့လိုမျိုးကောက်ချက်ဆွဲတဲ့အခါမှာ we use our background knowledge and the information in the text to make educated guess about what's happening တို့တွေကဘာလို့သုံးရလဲဆိုရင်တို့တွေရဲ့ background knowledge ခါတရံမှာသူပေးထားတဲ့အကြောင်းအရာတွေခါဥပမာဖြင့်လူတယောက်ဟာဒီနေရာကိုကြောက်ရင်ဒီစကလုံးလောက်ဒီတို့တွေကဒီအသိဉာဏ်လောက်ရှိထားပြီလို့တို့တွေညွှန်လင့်ထားတယ်နော်အနေထားတစ်ခုကိုရောက်ပြီဆိုတာ ਨੇ ဥပမာဖြင့်တို့တွေလူတယောက်ကကွာအင်္ဂလိပ်စာမှာ professor တယောက်ပေါ့အင်္ဂလိပ်စာ professor တယောက်ဆိုလို့ရှိရင်တို့တွေ essay လေးတော့ကောင်းကောင်းရေးတတ်မယ်လို့တို့တွေညွှန်လင့်ထားတယ်လို့မျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပါပဲတို့တွေ10တန်းကျောင်းသားတယောက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း10တန်းကျောင်းသားတယောက်ရဲ့တို့တွေကဒီရှိတဲ့ဉာဏ်ရည်လောက်ရှိနေမယ်ရှိတဲ့ knowledge လောက်ရှိနေမယ်လို့ယူဆသတ်မှတ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်တို့တွေမှာတချို့သော background knowledge တွေဟာတို့တွေမှာရှိတဲ့ ਨੇ အဲဒါကြောင့်တို့တွေ GD မှာလည်းပဲဒီတိုင်းပဲ GD မှာလည်းပဲတို့တွေက grade 9 10 11 12စသည်ဖြင့်ဒီစုစုပေါင်းပေါ့အထက်တန်း၄နှစ်စာကိုတို့တွေကကြော်ပြီးတော့တစုတည်းပဲတို့တွေ၄-၅လအတွင်းမှာလေ့လာကြတဲ့အခါမှာတို့တွေမှာလိုအပ်တာကကျောင်းသားအများစုဟာဘာကြောင့်များဒီဟာကိုသိပြီး master ပေါ့ဒီကျွမ်းကျင်အောင်မလုပ်နိုင်လဲဆိုရင်အဲ့ဒီလိုအပ်တဲ့ background knowledge တချို့မရှိခဲ့လို့ပါနော်ကျွန်တော်ရနိုင်သမျှတော့ဖြည့်ပေးတယ်ဒါပေမဲ့ကျောင်းသားနဲ့လည်းဆိုင်သေးတယ်ကျောင်းသားဘက်ကလည်းလူလားနဲ့တို့တွေကဒါဒီလိုမျိုးကျွန်တော်ဖတ်ဆိုတဲ့စာကိုဖတ်စသည်ဖြင့်အဲ့လိုမျိုးလိုက်နာအောင်မှတို့တွေအကုန်လုံးကအောင်မြင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်နော်ကျွန်တော်သင်ထားခြင်းရွယ်ချက်အောင်မြင်မယ်ပေါ့so ကြည့်ပါ and the information in the text တို့တွေက background knowledge ကိုသုံးလိုက်တယ်နော် and now and the information in the text ထဲမှာလည်းသူက information တချို့ပေးထားတယ်အဲ့ဒါကိုတို့တွေသုံးပြီးတော့ to make educated guess ဆိုတာကထင်တယ်လို့ရန်တမ်းမှန်းဆတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့အချက်လက်တွေကိုစုဆောင်းကြည့်ပြီးတော့မှဖြစ်နိုင်ခြေရှိတာလေးကိုတို့တွေကကောက်ချက်ဆွဲတာမျိုးဖြစ်ပါတယ် about what is happening ပေါ့ဘာတွေများဖြစ်နေတယ်လဲဆိုတာကိုတို့တွေကြည့်လိုက်တာမျိုးဖြစ်တယ်နော်ရန်တမ်းမှန်းဆတာမဟုတ်ဘူးနော် educated guesses ဆိုတာကတို့တွေသေချာကိုပဲအချက်လက်စသည်ဖြင့်ပြည့်စုံအောင်လုံလောက်အောင်ညှိနှိုင်းကိုက်ညှိပြီးတော့မှစဉ်းစားတာမျိုးဖြစ်ပါတယ် so ဒါကနမူနာဆရာကိုပြောပြပြီး some passage တခုကိုပြောတို့ကြည့်အောင် Let's read the passage below the sky was dark and thunder rumbled in the distance တွေကအဲ့ဒီအချိန်ကိုမှန်းစကြည့်ပေါ့နော်ကောင်းကင်ကမဲမှောင်နေပြီးနောက်ပြီးမိုးချိန်တန်တွေစသည်ဖြင့်အဝေးကနေကြားနေရပြီး Sarah clutched her umbrella tightly သူကသူ့ထီးကိုတင်းတင်းကြပ်ကြပ်ဆုပ်ကိုင်ထားတယ် as she hurried down the empty street လူကင်းမဲ့တဲ့လမ်းမပေါ်မှာသူမြန်မြန်လမ်းလျှောက်နေတယ်ပေါ့ the wind howled လေကလည်းပဲသူတွေတိုက်ခတ်လာတယ် suddenly swirling around her feet သူရဲ့ခြေထောက်နားမှာအဲ့ဒီသေးရွက်တွေပေါ့လာပြီးတော့ဝေးဝိုက်ပြီးတော့သေးရွက်တွေရှိနေတယ် she quickened her pace သူအချိန်လေးနည်းနည်းတင်လိုက်တယ် eager to reach home အိမ်ကိုမြန်မြန်ရောက်အောင်လို့ okay တို့တွေကဒီဖြစ်စဉ်ကိုတို့တွေကြည့်လိုက်ပါဒီမှာ multiple choice question ရှိတယ် What can you infer about the weather in the passage? Since mobile data is turned off, you'll have to turn on Wi-Fi and connect to a network first. Sorry. Multiple choice question ရှိတယ်ပထမတစ်ခုက What can you infer about the weather in the passage? Passage ထဲမှာပါတဲ့ weather နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တို့တွေဘယ်လိုမှန်းဆနိုင်လဲရာသီဥတုအခြေအနေတို့တွေဖြည့်ကြည့်ပါဒါတာမန်တကယ် very basic simple တို့ inference ပဲဖြစ်ပါတယ် so ဖြည့်ကြည့်ပါအောင်ခုနကတို့တွေဖတ်ပြလိုက်တဲ့စာပိုက်ထဲမှာရှိတဲ့အခြေအနေလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်လိုရာသီဥတုအခြေအနေရှိလဲတို့တွေဖြည့်ကြည့်ပါအောင်โอเคတယောက်တည်းရှိသေးတယ်နှစ်ယောက်ဖြေပါအောင်
Did you have a couple? No? Okay, so I'll read light on. Hey, Maduriga, Yadiruchiniga, Papjamale. Today, I am a baris the gloomy young man salad, Jiga people. No? Not good. Where is Sarah most likely heading? Sarah got Pego Udini delay. You got Pego Udini yellow do it him out delay. Very deep, no? To our home. Today got the Matakuga answer explanation to repeat our manable. Then like the comma. Ramadakuha B. It's windy and stormy Jabari. The sky was dark, thunder rumble, wind howl, Sadi Pin. Aripia Drigani Vido Duri. A chain ha, Lita needed, not being 910 or take Sadi Jimbo. No? In France, the description of the dark sky, thunder, and howling wind suggests stormy weather good. In need is Rakuduri D90. Now, number 2 got deep to her home. Do it angle to Udini. Clues got Sarah clutched her umbrella. We got the Tigo didn't just so kind eager to reach home. Now be angle Yapo say Arta than it. Aripia Rigani Vio to reach like in France got Sarah's holding an umbrella and hurrying home, indicating she wants shelter from the bad weather. To got Ari Soaria the Jenigani Pido shelter. Amugashi and the Yatuku to Mian Yauchin here. No, that will chip by. Now, importance of inferences. Inference here is making inferences enhance comprehension. Doriga I look out to Swenine in ha, Doria comprehension look or it passu nale nine swango, a yango, do that say nine. No? Doriga Sarugo puppy dot nale buya, the inference got Dorigo, Gong talk to be nine. It helps us understand characters' feeling. Do go Doriga don't like object, Doriga secondary, second subject, predict outcomes, not pass up to Lamale Suraku, Judin Kaman, and Hurry, not be grabs the underlying message. You got Saidugani, your plots in it to get a tape as a memory, Sadi Tingo, pencil 9 Palime. It's a crucial skill in reading. Daha reading my Yanji body, especially for understanding stories, articles, and even instructions. Really got stories day, articles look correct soundbari, not be an even instruction. Very land on Zadri, Sadi Pin, Tarigo Nale, the making an inference got a yan G body. No? Now the coupon. Practice makes perfect. Read the following passage. Mark opened the refrigerator and from the got you get it out when you go body. There was an empty milk carton inside. He closed the refrigerator door and grabbed his keys. So, very these are the only good party lady. Mama, they should So, about number 10, what can you infer about Mark from the passage? The passage can be a Mark never that be to recap below culture swing. Okay, Chiva. So Doriga Tima Tigo Pizare, he's upset about the empty milk carton. So that's in number 2. What might Mark do next? Mark Barcelona.
okay C ကိုတို့တွေရွေးလိုက်မယ် drive to the store okay ဘာအဖြေကိုကြည့်တို့တွေမှန်ခဲ့ကြတယ်အားလုံးပဲ answer explanation က number 1က D he's upset about the empty milk carton clues က from သူမျက်မှောင်ကိုလိုက်တယ်နောက်ပြီး empty milk carton ဆိုတာလေးကိုတို့တွေတွေ့တယ် inference က marks expressions သူရဲ့တို့တွေကအမူအရာနောက်ပြီးတော့ and the empty milk carton suggests disappointment or irritation သူကသူ့ရဲ့စိတ်ပြတ်သွားမှုဒါမှမဟုတ်စိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်သွားမှုကိုဒီဖြစ်စဉ်ကနေဟောပြနေတာ now number 2 drive to the store ပေါ့ grab his keys သူရဲ့တို့တွေကတော့တွေကိုစုပ်ကန်လိုက်တယ်ဆိုတာက clues ပါ inference က mark actions are taken key after seeing the empty milk carton implies he's heading out possibly to buy milk သူကတို့တွေကနွားနို့ကုန်နေတာကိုသူမြင်လိုက်ရပြီးရဲ့နောက်သူရဲ့တော့တွေကိုကောက်ကန်လိုက်တယ်ဆိုတဲ့ action ဟာဘာကိုတို့တွေတွယ်ဝိုက်ပြီးပြောပြနေလဲဆိုရင်သူအပြင်ထွက်မယ်ဒီနွားနို့သွားပွဲဖို့ဖြစ်ကောင်းဖြစ်လိမ့်မယ်စသည်ဖြင့်ပေါ့ဒါတို့တွေခံမှန်းနိုင်တာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်သင်ခန်းစာမှာတော့ဒီထက်ပိုပြီးအသေးစိတ်ပြောထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဒီနားမှာဒီအကိုဒီလောက်ထိပဲပြောထားမယ်เนาะ conclusion mastering inference takes practice တို့တွေက inference အဲ့လိုမျိုးကောက်ချက်ဆွဲတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ဟာtakes practice ဘာလို့လဲတို့အတွက်လေ့ကျင့်မှုလို့တယ်เนาะလွယ်တယ်လို့တို့တွေကထင်ရတယ်တို့တွေရဲ့ everyday skill အနေနဲ့ဒါဟာရှိနေတာဒါမျိုးလွယ်တယ်လို့ထင်ရပေမဲ့လို့တကယ်တမ်းမှာစာမွဲဆိုတဲ့ setting နဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့အခါမျိုးမှာမလွယ်ပါဘူးတို့တွေမှားသွားတတ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့လည်းပဲ pay attention to details context and clues in the text text ထဲမှာသူပေးထားတဲ့စာသားထဲမှာပါတဲ့အသေးစိတ်အချက်တွေ context တို့တွေကစကားလုံးတွေရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိနေတဲ့တခြားသောစကားလုံးစကားစုတွေနောက်ပြီးတော့ clues တဲလွန်စာတွေဒါကိုကြည့်လိုက်ခြင်းအပြင် you can make logical inferences တို့တွေကကြိုးကြောင်းစီလျော်တဲ့ကောက်ချက်ကိုဆွဲနိုင်ပါလိမ့်မယ် these inferences have uncover hidden meaning အဲ့ဒီ inferences တွေဟာတို့တွေကို hidden meaning တို့တွေဖုံးကွယ်ထားတဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေကိုဒီ uncover ဟောပြနိုင်လိမ့်မယ်နောက်ပြီးတော့ deepen understanding တို့ရဲ့နားလည်မှုကိုပို့ပြီးတော့ဒီနက်နက်ရှိုင်းရှိုင်းနားလည်မှုကိုဖြစ်စေမယ် and make reading more enjoyable ရေးစာဖတ်တဲ့အခါမှာပို့ပြီးတော့ enjoyable စာကိုနှစ်သက်စွာဖတ်ရှုနိုင်လိမ့်မယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ကိုကသူမြုပ်ထားတာလေးကိုကသူ့ရဲ့လှည့်ကွက်လေးကိုကဖော်လိုက်တယ်သူ imply လုပ်ထားတာလေးကိုကဖော်ပြီးဖတ်နိုင်လိုက်တဲ့အခါမှာလူရဲ့စိတ်ထဲမှာကို reward ပေးတာမျိုးဖြစ်တယ်။အဲကြောင့်တချို့သောစာတွေကိုဖတ်ရတဲ့အခါမှာလူတွေကပို့ပြီးတိုးတက်လာတယ်ပျော်ရွှင်လာတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်စာကိုဖတ်လိုက်တဲ့အခါမှာစာရေးသူကနေပြီးတော့အဲ့မှာပေးထားတဲ့အဲ့တဲလွန်စာလေးတွေပေါ်ထုတ်တို့တွေက inferencing လို့အဲ့ဒီကနေတဆင့်တို့တွေဘာဖြစ်သွားလဲဆိုရင်ကို reward ပေးနေရတယ်အတူတူပဲเนาะစာဖတ်ရလဲပို့ပြီး enjoy ပဲဖြစ်လာတယ် inferences allow us to delve beyond what is written expanding our comprehension and enjoyment of text စာရေးသူကပြောပြခြင်းတဲ့အဓိပ္ပာယ်ထက်စာရေးသူရဲ့ကရေးထားတဲ့စာတွေထက်ကျော်လွန်ပြီးတော့တို့တွေကသိနိုင်တယ်တို့တွေရဲ့ comprehension ကိုဖြန့်ကျက်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့စာကိုဖတ်ရတဲ့စာကိုပို့ပြီးတော့နှစ်သက်လို့လားမှုကိုဖြစ်စေတယ် practice reading analyzing and inferring တို့တွေကစာကိုဖတ်ပါ analyze လုပ်ပါ infer လုပ်ပါ and soon မကြခင်ပါပဲ you have become a skill detective in the world of works တို့တွေကစကားလုံးတွေနဲ့ကပါပေါ့ဒီမှာတို့တွေစာဖတ်ရတာမှာပို့ပြီးတော့ထူးချွန်ကောင်းမွန်တဲ့လူတယောက်ဖြစ်လာပါလိမ့်မယ်ဒါပါပဲ so အဲ့မှာဇောက making an inference ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုဆရာ video file လေးတစ်ခေါက်ပြမယ်နော်အရင်ကတချို့တွေကိုကြတော့တချို့တွေကကြည်ပြီးသားဖြစ်လိမ့်မယ်တချို့တွေကမကြည်ရသေးဘူးဖြစ်လိမ့်မယ်နော်ခဏဆောင်နားလေးဆောင်နော်
Okay တို့ဒီအပိုင်းလေးကြည့်ပေးပါနော် making inferences ဖြစ်ပါတယ်ဒါကိုဆရာ knowledge အနေနဲ့ပြပေးပါမယ်နော် Tell me you're a robot without telling me you're a robot. Oh, come on. I would never post that. It must have been someone else. It's good. I just thought you were more into Motown. Dear Nat and Moby, my teacher says we should make inferences when we read. What does that mean? From Jabril. Well, in most any text you read, there's more than meets the eye. When you infer, you combine clues you come across with what you already know to form an idea. That's an inference. You actually make inferences all the time, not just while you read. Say your cat's meowing by the cabinet where you keep her food. The clue is her meowing, and you already know that's her food cabinet, and she meows when she's hungry. So, you can infer she's hungry. Or your teacher smiling as he hands you back your quiz. The clue is his smile, and you know a smile signals that he's pleased. You might infer that you aced the quiz, or maybe he's just in a good mood. Several inferences might seem possible. Inferring is about forming the most likely explanation based on the evidence. And as you learn more, you can adjust your inference, or confirm or disprove it. When reading a text, drawing inferences helps you understand everything an author is trying to convey. 'Cause most of them don't come out and tell you everything directly. That would get real boring real fast. Like, imagine if the first line of Winnie the Pooh were, "Here is Edward Bear, coming downstairs now, bump, bump, bump on the back of his head, behind Christopher Robin," which must mean he's a stuffed bear and Christopher Robin is holding on to him by his feet. In the real line, that last chunk is implied. Authors imply info through hints and suggestions. Those are your clues. And they rely on readers already having some background knowledge. Drawing inferences is like reading between the lines, figuring out all the stuff that's in the text but not stated directly. It lets you engage deeply and get the most meaning out of a text. It's like being a detective and can make reading really fun. Well, all kinds of different texts. Inferring is especially key while reading certain genres of fiction, like fantasy and sci-fi. Those stories tend to use lots of clues to play with what we know about our world to set up differences in the story's world. Like in the novel The Giver. It starts with Jonas, the narrator, describing a time he was frightened. He spotted an unidentified aircraft in the sky, even though it was against the rules for pilots to fly over the community. The clue, that pilots can't fly there, combined with the knowledge that that's an unusual rule, makes me infer that Jonas's world is different from ours. Then all of the citizens had been ordered to go into the nearest building and stay there. Immediately, the rasping voice through the speakers had said. A voice is ordering everyone around, so I can infer that it belongs to someone in charge, and that the rules there are strictly enforced. I'll have to read more to confirm that my inferences are true, and to figure out more about what exactly is going on and why. But I'm definitely intrigued. Dude, we're in the middle of this. Poetry requires inferring too, since a lot is usually implied in the verses. Take Amanda Gorman's poem, The Hill We Climb. It opens, "When day comes, we ask ourselves, where can we find light in this never-ending shade?" You probably recognize "when day comes" to mean morning.
But then she mentions this never-ending shade. That doesn't match what we know about morning, a time when it's light out. So you can infer that Gorman isn't speaking literally. She's describing a feeling of darkness and looking for light. Maybe you know she read the poem at the 2021 presidential inauguration. Then you might infer she's talking about the state of our country, looking for hope during difficult times. Yeah, and speaking of what's going on in the world, inferring is also important when reading informational texts, like news articles, because they tend to assume readers have prior knowledge about the topic. Check out this newspaper headline from March 2022. China questions zero COVID policy as infections rise. What's China's zero COVID policy? I know that COVID is a contagious disease, and the headline has a big clue. China is questioning the policy because infections are rising. So I can infer that the policy was aiming for no infections. And now I can infer that I've lost your attention. Okay တို့တွေဒီအပိုင်းလေးဆိုတော့ပြောလို့ပြီးသွားပါပြီ